Muchos de vosotros me preguntáis, Esteban, ¿cuál es la mejor o las mejores marcas de lavadora del mercado? Pues bien, hoy no te voy a decir cuáles son las mejores lavadoras del mercado para mí, sino te diré las peores marcas y modelos que puedes comprar hoy en día en cualquier centro comercial o en cualquier tienda de electrodomésticos.